Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. When, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us, pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed,
be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Anthony M. Toricarion. Surian mo ko, O Diyos, at pakibalan mong isipan ko. Subukan mo ko at kilalanin ingka kong isipan. Lawan mo nung ating emayap kako, at tayran mo ko king dalan papunta, king bie alananga. Kilagyo ning iba ang puning anak, ang puning Espiritu Santo. Amen. Ingino mantabay kaya kayo. At kaya ka ang temuri. Mayapayabak po kaya kayo ngan. Mayapayabak po mo. King panawuning Kwaresma, agata nagkatamo ning Diyos, ban kanita mit mong tiwala tayang panibala ing kakatamong biye. At potang biyasa tang magtiwala ing Diyos, etamo tatakot, makarapat mayap para karing aliwa. Si Siyantala Panginoon kaya katamong kasalanan, bang maging karapat dapat ta magmasusi karing banal a misteryo. Ikang may tuburan ban pakayapan mo laring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikan dinatang bamo lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan naman o wananing ipa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya pakaluluan nagkatamot kimpanga patawad ring kasalanan tamo. Idala nagkatangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa iyong kaluguran mo ing kalinisan at susublimo susublimo nung wari iting mepating. Ilapit mo laki ka ring puso ning talasuyo mo. Akapuan mo la king lablab ning espiritu mo. Malang mayakit lalong matatag ang kasalbantayanan at mapigagap king pamanyapat mayap. Itiyagan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pamag-ari kambe mo king kametong aning banalay espiritu. Manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Jeremias. Nga nang sasabi ning Ginoo, isumpake ing ninumang taong manalig king kalupa ng tao, king sikanan ning kalupa ng tao at painggulot kako. Mangariya king mababang tanaman king disyerto at tutubo king malanging marangle, king gabon amalat ay alang bitas ang tutubong tanaman. Alang bitas ang kayapan ang mapalyari keting bansa, dapat bendisyonan kay ing taong manalig kako. Mangari aking tanaman na tutubo lelening batis at mirarasla king danom ding uyat na. Eya tatakot pot ang inkaleldo daratang uling manatili lang sa giwa ring bulong na. Eya maliligalig ning ngumuran, manatili yang mamunga. Nino ing makibalo king puso ning tao, tunay ang mapaglinlang at emayap. Ako ing Ginoo ing sasaluksok karing kaisipan at susubok karing puso daring tao. Lalawan ke ing balang tao agpang king pami biyebiyena, agpang king daraptana. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Maligaya ya ing taong manalig king Ginoo. Maligaya ya ing taong manalig king Ginoo. Mapalad ya ing taong ema kiramdam king tuturo ding ema ya padapat. At makikiyabe king dapat ding makasalanan. O makikiluklukan karetang alang Diyos sa katawan. Matula na lang pamintuan ding kautusan ng Ginoo at kaya lang pag-aralan, aldo o bengi man. Maligaya ya ing taong manalig king Ginoo. May ngari yaking tanaman na tutubo, lelening danuman, at mamungaya king kayang kapanahunan.
Sa giwa lang parati, ringkeyang bulong, magtagumpe, sabla ng daraptan. Maligaya ya ing taong manalig king Ginoo. Dapat din taong makasalanan, ela makanyan, sepulawaring pipaid-paid ni ngangin. Ingatan ning Ginoo ing taong makatuliran, dapat ing taong makasalanan, miras yaking kapahamakan. Maligaya yung taong manalig king Ginoo. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ako ing pamanyubling be, me at ing be, nga naning Ginoo. Ing maniwala ka na ko, eya mate, kapilanman. Ligaya't kapurian keka, Ginong Jesus, Ginong Jesus. Ing ginuman tabi yagke kayo, At keka ang timurin, pamama sa aking maya pabalita, agpanggang San Lucas. ligay keka o Ginoo. Jesus nga nagkaring pariseo, ating metong atawong mabandi, ami malanmal at ating labis-labis apamangan aldoldo, at atin mo namang pulubi milagwan Lazaro. Muyang sugat at atsulele ning pasbol ning mabandi, di sayang makapangan agyangking mugmug mananabo ibat king lamesa ning mabandi. Aliwa mo ita, lalapitan de paring aso at didilatan dalaring sugat na. Meteya ing pulubi at deladering anghel king siping ng Abraham. Meteya naman ing mabandi at mikutkut, kabang magdusaya king Hades, tinalangaya ing mabandi at ikit ne king marayo i Abraham at i Lazaro, ayat king siping na. At nga nang kinulayit ning mabandi, tatang Abraham, malunos kayo kanako, utusan niya i Lazaro, baneng basan danum ing sepuning talirina, at parimlaning dilaku, uling magkasakit kuking aping ini. Dapat nga ng Abraham, anako, ganakan mo king kanitang at syuka king yanto, migpakasawa ka, king mangayap abage, at mi batayang kasakitan i Lazaro. Dapat ngeni mi paligayan niya, keni kabang ika naman magdusa ka. Bukod pa king sablang yan, at supilatan tamo ing metong amaragula bangin, inya, ela makapunta ken dingat tsukeni, at tingat tsuken, ela makapunta keni. At nga ning mabande, nung makanyan tatang Abraham, pakisabi kong maya, king papunta niya i Lazaro king bale ng tatang ko. Uling atin kong 5 kapatad a lalaki, itubod ye ka rin banalang dinan babala. Kanita ilamuman, ela miras keting lugal ning pamagdusa. Dapat sinabi ng Abraham, at suya karelay Moises ating propeta, paboren mo lang makiramdam karela. Nga nang may kibat, sapat ita, nung puntala na laning metong asinabling mebye, sumisila at painggulot ka rin kasalanan da. Sinabi ng Abraham, nung ela makiramdam kang Moises at karing propeta, ela mo naman maniwala agyangking mete asinabling mye. Kapatading mayap ng balita ng kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Pasibayo po mayap ayabag ke kayungan. Good morning po. Dimdam tayo king ebanghelyo, ing kwento na ning metong amabandi, at ing kwento na ning metong apulubi, amilaguan Lazaro. And this story is a beautiful story and a reminder for all of us. Ne? And it turned out, the end of the story, ining mabandi, miras ya king Hades, at i Lazaro, miras ya ka rin king Manwa, kaya be Abraham. And what happened here, ne? Madalas po isipan tamo, well, there is an
inclination or there's a bias that when there is poor, parating masanting ing pamipakit na. O bakit po tang mabandi po balamo kontrabidaya? Well, it's not just about the status, economic status between these two, ameging sangkan, bangkanita, para king karela maging parasan king bie. Pero ing dapat king bie, yan po ing meging sangkan. Well, na po sinabi ning Ebanghelyo na ining mabandi, may ngurakot iya. Na sinabi kini na may nabuso ya kareng aliwain niya sa he got his wealth. Ne? Pero, pepakit ng malino kini na ing mabandi, ing penaligan na aliwain ginu. Pero ing pibanjana, at yan ing meging sangkan nung bakit, may karapat mayap kareng aliwa. Binabad na ing sarili na king kwalta at king pibanjan. At ing meto nga pulubi, pepakit na naman no makananing kapanaligan ng Diyos. Yung may kapanyadsad, king kayambie. Kakalaguran kong kapatad, sin is not just avoiding what is wrong, but sin also happens when we omit to do good. And this is the best description of what we call sin of omission. Alakapin de patang marok, pero wala na kaman de patan mayap. At yan po'y meging sangkan kimparasan na ning mabandi. Kakaluguran kong kapatad, ita mo po kanyan. Lalong-lalo na po nganing panamuning Kwaresma, metong po ka rin kakatamong gagawan disiplina, almsgiving, ne? We're not just focusing goodness para king sarili tamo, pero ing paman niya pat mayap kareng aliwa. But oftentimes, no, we lose reasons. Ban kanita makarapat mayap. Buisata naman, pero among wala kami pong sangkan bang makarapat mayap. I don't have the means, ne? At deni pong, nung daptaman ko lamang mayap, bala mo, they do not deserve. That's why, enako mo pinsumawok, enak man po gagawang marok. Well, keniya po lulub itang, well, mumunang pamamasa, pakalino ng propeta Jeremias at ning kakatamon dalita pakibat, ing kapanaligan tamo, king Diyos. When we put our trust more in God, we can do a lot of good things in this world. Inya sa atong bisata mo rin pong makarapat mayap. Mas manalig tamo, emo ketang agyo mo, emo ketang atsukeka, pero mas manalig ka king Diyos. Uling maging sangkan, bahan kanita, kamo makaiwas king pamanyapat marok, pero makag, dapat ka rin, dapat mayap karengaliwa. Amen. Talagad tamo po. Panalangin ding malda. Ginoo ing sukad ning BME, binayang makuyad, at nasa mong gamitan miyeng balang benandit na iti, ban akam tan ming bi alanganga, ngaming manalangin, Ginoo, manalig kay sa keka at eking nano paman. Ginoo, manalig kay sa keka at eking nano paman. Para keng Santa Iglesia, keng kayang kakulwan, patutuya sana keng kuyad ning makatawang biye, at ituro na katamo, may kapanayang keng biye alanganga, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, manalig kay sa keka at eking nano paman. Para ka rin sa blang tatalan keng pangimot ding kwalta, kapilan man sa ero gagamitan, bang asupildo reng tao, o bang asilbian ing sarili rang maymut aparasan, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, manalig kay sa keka at eking nano paman. Para ka rin kalulu, para tilasanang masaya, uling para karelaya ing kayarian ning banwa, ipanalangin ta keng Ginoo.
Ginoo, manalig kesa keka at eking nanupaman. Para kaya katamungan, parati ta sanang ibili ing kapanaligan tamo keng Ginoo, ekeng upayaning kwalta o kareng bagay makarikil keng laman, ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, manalig kesa keka at eking nanupaman. Ngeni, aduan tamo ing sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta keng Ginoo. Ginoo, manalig kesa keka at eking nanupaman. Iba, dagal ka ring makatao ming ulaga, lunto lang alang timbang king oras ning kaya kaming kamatayan. Parati mi sanang tatandanan iti, karing sablang aldo ning biyemi, itiyadon mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginon Diyos, ning metos ikluban, uling king kang kaya pantinggap miyang tinapi, ampang mike ka tinapeng, bunga ning gabunat pipagalaning tao, apara kaya kami magawang tinapi ning diye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginon Diyos, ning metos ikluban, uli ning kang kaya pantinggap miyang ala kayampang mikeka, ala kayo ba't karingubas sa pipagalaning tao para kaya kami, magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, ban ing dawan tao matanggap yarapanin Diyos, lubos mayupaya. Tanggapan sana ni ginuiting down karinggamat mo. Kingi kapuri ampon ikaligaya ning lagyuna. Kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo o maganakang ipami king kapamilatanan iting sakripisyo. Pabanalan mo ing sablang penitensyang gagampanan mi, ban ing sablang dirigilan mi kaniting kwaresma, magsilbing mamungang kabanalan para kaya kamingan sabla, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin, itasularing puso yu. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampong matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabusing puriyan ampong pasalamatan daka, kapilan manoy no karin man o banalay paki kapamilataning pakamalan mong anak Yesu Kristong Ginumi. Ya ingamano mo aking kapamilatan lelangan ming metosikluban ninyang tinubod me ban magintala pagligtas sampon talapan at busmi. Mi katawan yang tao, king upaya ning banalay Spirit, mi bayit ya, king wana Virhen Maria, king pamanupad na king malmong kaburian at king pamitatag ng meto nga banal kapulungan para keka, inagpanala ring gamat na king kamatayan, na king krus, baneng sintangan ing kamatayan at pakilala na, impangasublining biye. Ulinita kambering ang helang ponding sablang banal, babansag ming ligaya mo, king metong mong siwala, daralit mi ikamingan pupuri. Banal, banal, banal yaing Ginoo, banal, banal,
at mayupayang Diyos, mipnuyeng banwa, mipnuyeng yato, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad yaing daratang, king lagyuning Ginoo, mapalad yaing daratang, mapalad yaing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ikapining banal, o iba, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinita panigapumi, itugtugming espiritu mo, antimo ing titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanalanan at para ke kami, gawa na lang katawan at ampon daya, ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi pagtaksilan niya't payo na kusang lubdinawan ning biyena, king pamaylasa ampong kamatayan na kinuwaning tinape, pasalamatan na ka at pinuri, piraso na yung tinape, linuwang na iti ka ring disipulo ng ana, wanan niya iti kayungan at mangan kayo kaniti. Uling iting katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis. Pasibayo pasalamatan na ka at pinuri. Dinuwang na iti karing disipulo na ngana, kuwanan niya iti kayungan at minom kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko, ing dayan ning bayo talanganggang tipa na miwu para kekait para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan, daptan niyo iti king pamigaga na kayo kanako. Pasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Sa sambanda ka, O Kristo, layon pupuryan. Uling king krus mong banal, linigtas maing yato. Uling king krus mong banal, linigtas maing yato. Inyangin ang gaganakan mi o mapamakалulong iba, ing kamatayan ang poning pangasubli ng mebya daraon mi at kaya kaiting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo kaya ka. Ikamingan sana misulusulok ing katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kami yanting metong ning banal ay Espiritu. Kanakan me o ipa, ing banal kapulungan mo ang makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco yung Papa mi, Florentino yung kakaming Arsobispo, pasya ng kakaming Obispo, emerito ding sablang pari, lalong-lalo na, tina Father Noli, Father Meg at Father John Polampon, Diakono, at ding sablang susuyo king banal kapulungan mo. Ganakan mo la naman, ding kapatad mi, aminuna ng pepainawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye, king pakalulu mo, idala mo la, at ding sablang mayango na biye, ketang masalang arapan mo, pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye, alangang gaban kambening nuwa na Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Joseng esposo na, kambe ring nuwa na apostol, kambe ring sablang banal, biye kalugod-lugod keka, king kekabanding panawon, apor yan ang pong apaligayan tagasana,
king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan na kambenampong kaya, kagom ning banalay Espiritu sablang parangalampon ligaya kaya ka o Diyos, ipanglubos mayupaya, manggaman king alanganga. Amen, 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 amen. Mit mong kapanaligan king Diyos, ipa maustangan kaya. Ibami, Hayat syubanwam, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldongeni, ampo ni patawad mo kaya kami ring sala, mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga im kaya paisaw, king tuksong, nanikabos mo kami, king Marok. ikabos mo kami king sablang Maroko, ipa malugod mong pagkalub, ing kapayapan king panawon, may baan king kasaupaning pakalulo mo, may timawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan kabang panayan ng pong pagsadyan mi, ing panyatang ng nung ligaya ning talapangabos mi, Yesu Kristo. Ulin kaya ka, ing kayarian, at ing kayo pa yan, ang ponlig ligaya, manggaman king alananga. O Diyos, ibami ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, mula sana babalik danding kasalanan mi, nune ing pansinan mo ing kasalpantayanan ing banalakapulungan mo. Layon meng pamayapan ng pong pisan meto nga nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pong magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginumantabe sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antemo rin. At ngayon po'y pagkalabtamo yung kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, ibiyan mo kaya kami ing kapayapan. Niyo yung kordero ng Diyos, niyo yung milalagkoking kasalanan ng yato, mapalad na rin mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga manong kumayap na ako. Mapalad laretang malinis apami biyebye, retang maminto, king kautusan ng Ginoo.
Manalangin tamo. O mapamakalulong ibpami, iti sanang sakripisyon dinawon mi, mi patatuanan niya king sablang dapat mi, at mi patibayan kami king kabanalan, abubungan na, itiadan mi kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuman tabi yakya kayo, At kaya ka ang at timoren. bendisyon na kayo ni malugod at mayupayan Diyos, kilagyo ning ipa ning anak, at ning Espiritu Santo, Amen. ing misa mi dawon ne umeno ko king kapayapan. Salamat, King Diyos.